Angi nakunite mutaalamu wa siasa Oscar Mutugi naugite utungiria bwa Rais Ruto mbunge ya Senate na kinya rwangi rwa ugambithania bibatire kwithira bikiorotwa kiara kiri thina cia utungiria ikoneka kaunti-ini ya Meru. Namenetie bunene mbunge ya Senate ni wika ikaro na Kawira Mwangaza akiuga nebererwe kinya nibo. Ni miario igwati mbaru ni mutaalamu Felista Kithinji uria kinya withirite ukiura kia rwangi rwa ugambithania nindi kuthikira uge bwa akari ba Meru na kubanenkera kioto kio. Mutugi Kare no tutaririe cio ikinya. Confusion iji tukwona iri Meru, nontu it's nothing but confusion. Ina so many institutions contributing to it, nontu Mumiru atikwerewa gitumi twerirwe last year our governor was impeached, lakini tukwona agitwa Senate gucokia biuria biegie Meru. Ni migambo ya Felista Kithinji uria ni muthomi wa gisiasa, agicumiria kugwatana na migambo ya muthuji wa gisiasa Oscar Mutugi, uria augite mbangaratano iria ikujiria ja Meru gwa kagita gaka yumenie kiri Rais William Ruto na munini wawe Kithure Kindiki, na ichangiitwe ni uria wari DP Rigathi Gachagua mbere uma obisi, mbunge ya Seneti na kinya koti itongeretwe ni CJ Martha Koome, na njanji uria uri na igamba riria Meru Bahati Mwamuye. Gitumi kiria bakuga mbunge ya Seneti irita Kawira Mwangaza gucokia biuria, na bakiuga ni toka bakumujukia ari ngavana wa Meru nyuma ya mbunge iji kwithira bakimweberia obisine. Kinya igamba rieterete kugitwa kotini, uria rieterete kugitwa kotini, confusion iria cienderete kinya senator iria yengire Kawira Mwangaza at the Senate after kwengwa ni County Assembly ya Meru, ni kwonekana bado igikara jeke kumu recognize na kwithirwa imwita gucokia biuria biria bikonie governing ya county ya Meru. Na riria probably gukeja kwithirwa kwina consideration, kethira case iji mugitire juria ikagitwa, niuntu at the end of the day, case ya impeachment ni political, na irija kwithirwa iti political, tutithirwa tukiona a lot of pressure ikierekerua especially ki rutere rwa presidency. What they are causing in Meru is no longer about muntu umwe kwaana, kana muntu umwe kwithirwa ari impeached, kana muntu umwe kwithirwa ena case, court case, kana muntu umwe kwithirwa atiana kana akaana. It has resulted to undevelopment. I affect economy ya Meru, i affect service delivery ya Meru. Nontu on my right, a few meters away is a pile of trash. On my left, a few meters away is a pile of trash. Tutikumenya kethirwa ka confusion iu i resulted to gutwikite nandi kinya baria baandiki ka batwikire utukuboria kiuria, guti ngugi bagwitira Mumiru. Kingi Oscar ariuria koti iria irigiri kugita igamba ria Miru ntariki 14 mweri jwa 3, gutegera uge na ugambi bwa mukari wa Miru. Bakigita kesi iji, babati kwithirwa bakitegera mono guciuria mwingi jurungami rutere ruriku, na rutere ruria mwingi barungami, indi o kesi iji ibati kwithirwa ikigitwa igita. Na unrest iria ikwonekana mono kiri akari ni kwithirwa ikiindicate rutere ruriku bakwenda kesi iji igitwa itite. Otherwise, kurithirwa ti uu, ntikwona jeka kurithirwa bado kwina infighting kana ndwaa iria cienderete mwanka thaa ici, despite kwithirwa kwina status quo iria i maintained ya kwithirwa ikira Mwangaza ethirwe agwatirite ofisi mwanka March tariki 14, riria igamba ribati kwithirwa rikigitwa. Muthiene, athomi baba gisiasa bariuga thirikari nene monkira narua nibati kwithira ikimenya gatigati ya Kawira Mwangaza na Mutuma Ntwethingia nuri na kathari ya kugwatithania Miru, bakiringithana na biatho biria birathithikite au kanyumene bia mathiko jamwe jathithikite Buri, mathiko ja mutano ng'ina wa Kawira Mwangaza, na jangi jaria jarathithikite Igembe South, mathiko ja ng'ina wa Mutuma Ntwethingia. Ukwira kinya stature ya mutongeria ugwitwa Mutuma Ntwethingia, nithiritwe igiukira ti Mutuma Ntwethingia uria wataari ari running mate. Thaa ici nakuumba ku raise wengwa political capital on his own, na kwithirwa agitikwa i the caliber of atongeria baria baari kienine kia antu ba Uchiu, compared na kiatho kiria kiari Buuri. Thirikari yongwa nibati kwithirwa igitega ikoona mwingi na utongeria bungi i rutere ruriku bakwegemea. Mutongeria uria uku unify Meru from all walks of life, from the politicians to the business community to the layman to the mwananchi wa kawaida. So it is quite clear and this case should be over as early as yesterday. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.